Eh, ni litak nyo padi. Payah. Kaki dak ado. Sanak dak ado tibo. Anak sorang nyo lah, pilo marantau. Kucik awak ajo lah sorang karajo. Wah. Ado suet. Ari paneh. Awak iyo nak paneh. La ilaha illallah. Ado suet. Ngek. Hei, angek. Buek sirup lai ado jo. Sirup cabi rayo potang. Asa suka lomak, suka sojuak sampai ka jantuang lah yo. Ado amak rumah. Mak. Oi. Waalaikumsalam. Eh, waang ni. Yo topek katiko dang yo nak. Eh, padi buso cocau sudah naiak dek dembuang. Ang tibo sakali. Wah, bu sudah minum aia tu nah. Tak tabado dek angek dek deh. Angek manjomu tak kurang mah. Suka minum lah. Ko alai ado jo sirup lobi dek rayo dek mah. Ha. Eh, dak ado ngaba-ngaba mak baliak. Kan itulah kecek den. Wah, padi lah sudang nan baliak. Eh, lah sudah nyo, Bik. Tontu bono palangkan dek ang pak den. Di mano lo amak mangaba-ngaba, dak lo ka ado manyabuiknyo. Ado mak manyabuik ka manyabuik ka den tu. Iyo, dak ado. Iyo, dak ado den sobuin ka ang deh. Di, apak den ka mano lo? Apo dek apang nan tanyo? Di siko ado den basuo deyen nan tanyo dulu. Dek apang dulu, dek sehat amak. Ha, tu nan kang tanyo dulu ah. Ko apak nan tanyo. Tantu iyo apak den tanyo, apak den dak nampak. Amak lah, lah nampak tu. Ili sehat amak, yo lah makan amak deh yo. Mancaliak golak amak ajo lah, lah tontu dak sehat mak. Aden kok golak den iyolah ka baitu, nyo dah baiak seso den, baiak sonang den. Aden golak di parolu den nah. Lobi lo tu dek pado vitamin le nah. Tu ka batanyo nyo, le sehat amak? Ah, tu tanyo dulu ah. Jadi le sehat amak, Mak? Alhamdulillah lai. Ah, lai den sehatnyo. Mano lu deh? Kok nan apang, kok den kecek ang, kok ka maratok den sadang elok den maratok. Kanapa dek ka maratok? Dek ka manyabik, ka manyabik ko ah. Tu dak nampak dang padi lah naiak tu ah. Ah, lah poi apang nah. Lah tontu kojo borek deh. Ah, poi nah. Dek ka sawah dulu bantuak itu lo. Ah, poi lo eh. Ah, padi sudah batanam. Eh, nyo lah maengkang-engkang baliak. Yo, tapi bak apolah. Wak iyo dek sorang lah batarimo lo eh. Ah, ko dek mamak namo eh. Dak ado nyo tanyo, oh, ka sawah uni ni. Kok batuik ka nyo tolong, kok bak apo dak ado deh. Sagalo babolian dek den. Sampai ka manyabik oh ha. Dak ado nak pinang batanyo doh nah. Ah, isuak ko nak manyolang padi lo, mak carue dek nah. Ini apo nan mambuek apak den dipoi? Tu sogan kojo borek. Itu nah sabono-bono nah. Masalah nan potang modai potang ajo masalah leh. Iyo, asa kojo borek. Bae dak apak den di. Ah, nyo poi nah. Nah, ko nan kini ah, kok nan potang lai den bisa den moon leh. Tapi kok kini nak baliak, ayo dak ado carito e dah. Konon ko inyo iyo nyo nah. Tetako apo den majomu siko tako mah. Alah mangilek-ngilek kamari den nah. Kecen ka golak den ka eh. Abu kama apo kamari den sauk pintu. Den iyo dak inyo den, dak tolok den model tu deh. Magiah-giah apo ajo, nak manompang makan ajo, nompang iduik eh sabananyo jawab. Dulu tu lah den sobek kalau dulu dah tu. Kecen eh. Dak cian kato antu daang deh. Daang lan kamajuan deh nah. Tu jawek eh dak lu dulu. Eh, nyo kok dikecek nyo lobiah sontiang eh, leh. Kok tanggung jawab kecek tahek, mano tanggung jawab ke anak, kok ke kamanakan je. Mota jo nan lainnyo, kok kenyataannyo dak ado nah. Dari mano lu kini, ah, baliak ampek gaek tu, ah? Baliak ampek gaek tu nyo nah. Kok baliak ka tampek gaek, kok ka mano dia nak mangurus itu lah deh. Enggak kok di tangah lobo dia ka lolok. Tasorah dinyo lah. Kok suo kan banyak lo jadi kok tampek manumpang eh. Ka makan ang deh, makan lah lu. Eh, tibo, Bung. Den tu, pacun dari toto tako, makan dak tatahan den deh. Pacun toto cari ko dari nasi deh makan. Lumak samo den namo, samo joyong. Lai kada makannyo nasi amak tu pokoknyo nah. Tidak ada sudah makan bono den cocah bunyo. Nah, iyolah. Di sini duduk mah. Edo lo mepepo. Ini. Ah, sakit pinggang den. Padi. Den baliak itu lo, Mak. Turun kalau dak ado, den mangaba-ngaba je, baliak-baliak sagogeh. Yang partamo dah. Yo. Yo, nang ka calon minantu amak ko, anu, duo apa, utang je lah. Sudahlah, petongnyo uang di sitan. Cuma ko dek itu den nak minta izin den tu ka sobuik ka apak den rencana den ka babini. Nyo sosang dek wang deh. Iyo, kan dek itu. Lai dak babuek salah dek wang. Dak ado babuek salah bak itu dah. Cuman yo, dak, nan partamo itu nan nyo takuik. Awak iyo dak lah bakumbu-kumbu kobau je tau, ayah. Di mano duduak nampak awak je baduo bau. Iyo. Jadi, pado takuik tajadi nan idak-idak, manikah je lah kalian tu lah nan masuak awak, eh. Iyo, iyo. Nah. Itu, lah den cubo lah untuak bapikia samalam, kok ka model ko je, sampai bilo lo. Kalau nan tujuan iduik kawan iyo ka babini jo ujuang-ujuangnyo. Iyo. Nah, tu mangko iyo lah bisuak, iyo nagih kaputusan ka urang tu. Nah, sampai lah salasai lah yo apeknyo mamak-mamak e galak. Nah, tu Suok lah baliak den, suok lu Pak, cek den. Mak, cek den. Iyo. Tamuan mak lu. Sabuik lah ka urang den dulu. Cuman nan hari H bisuak tanggal 25 suak. Tanggal 25 bulan kini? Iyo. Ha, lah duo ko hari, Mama. Itu mangko dari itu tadi dak manyabuik-nyabuik den ka mak tadi pagi, langsung barangkek je kali, nah. Oh, etong lah masak nang ba kamari bontuak e, nah. Iyo. Itu mangko dek apak den nan tanyo, bukan dek apo, bukan dak takona amak den, dek. Yo, nan amak masalah padi, pokok dak lah amak telepon ka den. Yo, ka apo ka den telepon, mono den manyeson uang di den dak nomor den, eh. Den bialah kok lai takakok dek den sorang, den kakok sorang, ah, bitu den, ah. Tu siapo tu nan nolong nyabik tu? Ado babuliang pagari sadonyo, no. Mak. Andai iyo nak babini den. Cuman modal den iyo dak lah ado. Iyo ko patang dek pasesen ajo tong anu kurang patang tu agak ka amak juo rencananyo. Yo padi dak lai ado nyo. Kok dijua padi dulu apo? Hah? Ka manjua padi kecek ang? Yo. Alun koriang polo dono dek ang. Alun koriang polo dono dek ang. Dek manjua padi. Ka manjua padi ang. Ayo idak den dek. Yo. Dak den dek. Salamo tu ang marantau. Dak ado bapitih. Baliak ang ka babini, ka nak manjua padi nan ado di dangau ang nyo. Yo. Eh, bapikia ang. Sabatang diri den ka sawah nyo, Mang. Apak ang kok ka kojo borek nyo poi. Kok mamang den dak ado nyo tanyo deh. Kini ang baliak nak manjua padi lo. Ang bunuah ajo lah den, Mang, eh. Yo, saidak-idak tu apo mak tantu ado juo dek anak-anak mak ka babini mah. Lai, tapi den kok padi di yo dak nomor den nah. Dak nomor den nah. Kok bantuak turi. Lai den tangguang jawab den, lai tontu den kok anak di ka babini. Tapi kok ka samele-mele ka datang dari padi den, yo dak nomor den deh. Tu baa apo tu dek amak ndak deh. Kok dak ka dijua padi deh. Alih tontu nan ka babini deh doang ndak. Nan partamo bamodal wak lu. Disiapkan sagalo-galo eh. Mental. Iyo, tangguang jawab amak sabagai induak kan yo ado juo dek anak ka babini deh ni. Dak carian ado pitih gak 25 juta mah, ado gak 50 juta lah. Den jan 50 juta leh, 100 juta den carian, tapi nan modal ang barapo baliak di rantau? 5 taun ang pai marantau. Ah, barapo modal takumpua dek ang nyo untuak babini? Nan 2 juta, barapo nan mak lah den kirim ti 2 juta mah? Nan 2 juta di ado dek den nyo, ado nyo. Nan pitih anak dak bamakan dek den mah, basimpan pitih anak tu dek den nah. Nyo kalau 2 juta deh, barapo anak dek mak deh, bungo deh. Jadi ang pamanakan pitih ka den? Itu dak amuah, mak, mak, Rentenir ang bau bisa bantuak tu nah. Rentenir ang solang pitih ang dulai nah. Ko bakirim 2 juta nyo, banyak lo carito. Dak, itu dah, dak, den sobek ka apak no, dak, kano amuah, mak, mak, apo? Apo kecek kini dek ang ka apak ang di? Jo apak-apak ang di den nyonyak di tangan siko, bang. Apo nah? Lah, den sobek ka apak ang, dak amuah, mak, apo? Apo lah? Pai cari apak ang di, pai cari apak ang di.